karannun ni beli ngraos buku kitut tekening idewu sedang melah di pelengan janih idewu nu mau murane madan jenik adi ya melajane kangang awa antas idewo umur cerik Di janih tenyanati melajah nyenati ningkahang pedewekani di guningnya darmo pato Lantas ane madan, daging darmu kepadatan Tu sanang gugun ini dewa Tu sanang pelajakin ini dewa Ada sama Ngaku <tuh> berlantas i dewa mau saket tadi do pesannya ni dewa nyombongan pe dewe kan ni ngaku-ngakui di ngaku-ngakui ngaku dewa riri to nyenani di nulak teke. Aku buin yang kanti di ngelah keneh memegu ngelah keneh barangti katakan enggak nakelacur anak itu warna ada mau pesan nyente bobuat pemu beli to adi sang rasu tamo du pesan nyen di dewo ngelah ane madana raos bobo hangi di ngelah kini ngorahang di dewo ngelah kita kewale sing jado apo to adi lagu tekak ri re e e i ati astun telantas par baraye kantin kan ideune to subona di, wangi diudeuk wang di, pratnya do besan lantas idewe nyomongan nyapo kadi aku katakaning kene ideune ya

So, uh, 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 uh. Nah lantes bilih bilik, bilik jane raw sang beli adi, adi adi sang rasu tamu Maru nawang abedik idewo kangen jak subo nyomongan pedewekan Do pesannya nah idewo ngelah kene kane moba nyapu mobah Nyapu kadiakunya itu adi yaa Tiro... Tiro... Mati... Nijani adu pengidik beli ni tekinin ngati Adu langtas idu sang maraguh pradnya Idu sang merago kawikeun ditu ngalih dewu tatuladan di kalandenge dewu janni beli pertiwimu tenyenati sang rasu tamu sekonden Kepunen ngetarang anak malu iraku pedidi malu Tureksain ngurudiku intropeksi diri bawa secara jani Di ngebane malu anni ma calma jalan klot lamun klode teten malu dewo talak maka anggo nantes idewot sideng lewatin ane Madan kelo kini gitu idewot tepuk patut kelawan corak idewot tepuk tu anggon idewot nyulukin tu anggon idewot sundih di toa suboh kesuk seman sing jadulen nyentuh di sang rasu tamu pelajakin malu kelot ngacok dije kelot kengkin sukseman apa ngide wot tuan di ngebot yeah. sama yeah. tuwe bagus lanjut sana keyamamtan ruuan samar saru kewal idewa sebuah nyalanin bagus jalan dodonan becik mangguedan kepatatan mekoes su Kita raos beli Tanya nadi sang rasu takut Aduh lantas animatan Meku Sidungi dengan goban ideuni Jelik lawan melah nah. Salah Hema di ngideh tekening adi sang rasutamu di kalaning idewu materikai wak manah nyulukin tekening darmu kepatutan tepenakan menguat dia alo alo antas beling raosang tarik mana pesun laksana pesun, pesun kena pesun bos de an nyenyayang aluh cora adi yeah.